Possible n'est pas usmiste. Un slogan bercé et animé par les Rouges et Noirs tout au long de leur parcours, en parvenant au final à réaliser le rêve des milliers d'inconditionnels. L'image forte au moment où le capitaine Zineddine Belaïd brandit fièrement cette prestigieuse Coupe de la Confédération africaine en compagnie du papa de Bilal Ben Hamouda reflète parfaitement cette consécration mémorable. Un samedi historique, l'USM Alger vient d'inscrire son nom en lettres d'or dans l'histoire du football algérien et africain en remportant ce premier titre continental. Vainqueur en Tanzanie sur un score de 2-1, les Usmistes ont mené un véritable combat lors de ce match retour après avoir encaissé un but à la 7e minute de jeu et raté un penalty en seconde période. Les hommes du général ont fait l'essentiel malgré la défaite. Et comme on dit, une finale ne se joue pas, elle se gagne. Et cette génération a su créer l'exploit. من عهد وفاء وربي سخرنا باش نكونوا champions اللي ما ندارش عندنا depuis des années. C'est grâce à Dieu qu'on est aujourd'hui champion d'Afrique. C'est un rêve qu'on a réalisé en à peine 6 mois. Le grand mérite revient au public usmiste qui était à la hauteur des attentes et qui nous a soutenus tout au long de cette compétition. C'est grâce à eux que nous avons remporté aujourd'hui ce prestigieux trophée. Nous avons combattu aujourd'hui malgré un but encaissé trop tôt. Malgré le penalty تاع la 6e minute. الفضل يولي لله من بعد les joueurs, la direction ما خلاو حتى les moyens, staff technique من اروع ما يكون. ماشي سهله. نشكر الشعب تاع اتحاد العاصمه اللي عاوننا بزاف باش غير في الماتش هذه تاع هذه, même les matchs اللي قبل quart de finale, demi-finale كانوا واقفين معنا وعاونونا. Joueurs كانوا vraiment رجال, vraiment رجال, vraiment رجال. Chapeau pour les joueurs, pour le staff médical, le staff technique, le président, الناس كامل اللي شاركت في هذا la coupe. الحمد لله حققنا اليوم حلم النادي هدايا. ماشي غير عائله بن حموده ولكن كل الجزائريين فرحان بهذا التتويج، وهو حتى المرحوم راهي ان شاء الله. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. تندار لهنا، تندار لهنا والرحله صاير. Et c'est dans une ambiance de folie, avec une enceinte archi-comble et des supporters uniques et solidaires, qui ont donné de la force à cette équipe et l'ont guidée depuis le début du parcours pour l'avoir soulevé cette première Coupe d'Afrique. Un rêve qui se réalise enfin. Une joie incommensurable et des instants mémorables. ماشي سهلة واللي غلط فينا تديها رحنا. التتويج هذا انا سنيته pendant 50 سنه، ملي كنت صغير انا نستنى وقتاش نفرح بهذا النهار اليوم، والحمد لله تحققت الحلم تاعي تحقق. جيت بتيزي وزو باش نشجع الياسما وفرحونا بزاف بزاف. يا من واتسوف vive l'USMA و toujours l'USMA. Après des années de persévérance et de dévouement, et surtout une grande détermination de la part de toute l'équipe. L'Union sportive de la Médina d'Alger, un club de 86 ans qui trône enfin sur le toit de l'Afrique. Un moment fort en émotion qui restera sans doute gravé dans la mémoire des enfants de Soustara et de tout le peuple algérien.